memang akan narojanon do aka kepala desaon. Demo ho tu Monas menuntut tangkap Purbaya. Holan alani nadido Pak Purbaya pangkasono nama dana desa. Patu pani akaho. Gabeso adong beanon korupsi honon inaroham. Inange akka si maupon. Hepot bilalangmu madok copot Purbaya, pecat Purbaya, ganti Purbaya. Memang anak iseho rojan. Magoma atong ladang korupsi molo nga di stop dana desai. Pitor ditiadahon yani hatop asa dangirho. Adong manang so adong dana desa sarupa dotong. Sona gabetarida tu pembangunan manang kemajuan di desa. Jadi tu magoddo dangadongi anggo tong doso tarida tu pembangunan di desa. Gabeladang korupsi ni kades doi dohot kroni-kronina. Makana hudok ubulus dodang cair bedana desai. Holan dang cair dana desai pitor gigit jari nama akka kadesi. Dang adong behepeng nalao poya-poya honona. Manuhor jabu do dibaen, manuhor tano, kendaraan, dohot modal mabuka usahana sadiri. Alai anggo masyarakat desai dang dapotan agiaha, dang nagabe adong meneteki tu penduduk desa. Makanya tuh Pak Purbaya gas terus Pak, gak usah takut dengan gertakan mereka. Biar kocar kacir kades-kades ini. Tuh aka kepala desa hudok mak, alangi tei alangi. Tangkap Purbaya nina aka babam rojan. Sukut jodirim, salelengon nggak tepat sasaran dibaen ho dana desai. Kan tubutuham do di rojaton ho. Sangat hudukung do Pak Purbaya memangkas dana desai. Ngapata bohu aka kadeson mengalangi dana desai. Sian naso parjuji hian atong gabe parjuji paus do sonari. Ima alanga marlobi-lobi hepengi di tanganna. Sonari hudok matu aka kepala desa naso terima dison. Tema alangi tei. Sedangkan bansos dohot BLT soture pardalana dibaen ho. Tu aka keluargam do dipalean ho. Dohot tu aka kompakmu. Nang pe ngamamora anggo dekat do tuho. Tusi do dileani ho. Alai aka janda naung lansia dang dapotan dibaen ho. Kepala desa tema songon ho.